Azul, azul, azul ɣef Iqbayliyen anda ma llan. Yak nniɣ-awen déjà, à chaque fois ara d-afeɣ akka lḥaǧa xedmen-tt warraw n Ɛisa teɛǧeb-iyi, ṭṭamaɛeɣ ad tt-nexdem di tmurt taqbaylit. Mačči d imekwan i ɣ-ifen, mačči, lqaɛa n Ṛebbi akk, ɛla kulli ḥal. Bon, lqaɛa n Ṛebbi akk. Kif kif-itt akk. Ur d-kkateɣ ara i lqaɛa, mais ad d-wteɣ la mentalité n waxraben i ɣ-iṭṭfen la Kabylie akka tura. Xeẓret ay atmaten, arraw n Ɛisa d acu xeddmen i tmurt-nsen. Ssefraḥen imezdaɣen tamaṭ-nni neɣ n wemkan-nni, ssefraḥen tawennaḍt, ttnitwayen-tt, ttgerrizen-tt, ttqeɛɛiden-tt. Nekni, ddewla-nneɣ tettpusi-yaɣ ar usefsed, tettpusi-yaɣ ad nessexṣer tawennaḍt. Ulamma nekkini ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ, justement, la nature. Yettɣaḍ-iyi lḥal mi ara ttwaliɣ les ordures, mačči d la faute, mačči d la faute les jeunes, ma tessen lbira ṭeggaren-tt i berra, mačči d la faute n wemdan ur nesɛi ara, umi xdimen ara ttawil, xedmen-as ttawil anda ara tt-id-yaɣ, mais ur s-xdimen ara ttawil anda ara iḍegger l'emballage neɣ le déchet, ama d icelman n lbaṭaṭa, ama d ṭumaṭic, zerriɛa n ṭumaṭic, ama ulac meḥsub ayen win asen-isḥefḍen acu i ilaq ad xedmen. Anu, ad wen-d-sekneɣ tura yiwet n lḥaǧa. Wagi d amkan mecṭuḥ. D amecṭuḥ. Bon. Atan yugi ad yuɣal marche arrière, voilà, c'est bon. Wagi d amkan, d amecṭuḥ kan. D amecṭuḥ. Bon, nekkini aql-i kfiɣ taqerɛet n ccrab. Lukan di tmurt, taqerɛet n ccrab-nni, acu ara s-xedmeɣ? Ma ulac la poubelle, atta dagi tqerɛet n ccrab i swiɣ. Atta hi tma. Acu ara s-xedmeɣ? Puisque ulac la poubelle. Ad tt-ḍeggreɣ akkihin. Ad d-iruḥ wayeḍ ad iqqim dagi, ad tt-iḍegger akkihin. Swiɣ taqerɛet n ccrab, llan wid i d-iruḥen ččan dagi, tiḍebsiyin, llan wid i d-iwwin arraw-nsen ččan les chips. Ha-tt-an la poubelle. Nekkini tura, mi d-ufiɣ ttawil, ixdem-iyi-t lmir, ixdem-iyi-t ddewla, c'est normal, ur tt-ḍeggreɣ ara ar lqaɛa. Ur tt-ḍeggreɣ ar la poubelle. Et pourtant, la poubelle-agi, kan ad wen-tt-id-sekneɣ, ay atmaten, d acu-tt? D asaci d aberkan. D acu-t wagi? Ha? Tura kan wid yettxemmimen. Mi ara teṭṭerrigem, ay Iqbayliyen, sani ttruḥun yiẓẓan-nwen? Anwa yettawin iẓẓan-nwen ar wasif neɣ ar lebḥer? Ha? D les bus. Ben, wwin-awen-id les bus. Dagi xeddmen les bus. Ayɣer? Parce que wigi, les ordures-agi ccɣel d iẓẓan. L'emballage d iẓẓan. Ayen akken ara teččeḍ, keččini ad t-id-tḍergeḍ ar lbus, i les toilettes ad iruḥ daxel lbus. L'emballage-nni ad t-tḍeggreḍ ar daxel lbus. C'est-à-dire, ccɣel d asefhem i wen-sfehmen belli ma tḍergeḍ d ldici, iruḥ di lbus, mi ara tesweḍ taqerɛet n ccrab neɣ teččiḍ lḥaǧa, l'emballage-nni, ha-t-an ad t-tḍeggreḍ ar dagi. Wagi d asaci en plastique. D asaci, ha-t-a d lbus, nnefṣ lbus, ulac wa t-yakuren, nnefṣ lbus, ad s-txedmeḍ nnefṣ. Yerna lbus di tmurt yerxes. D acu yettaɛren di tmurt? Mi ara tafeḍ akkagi, tipluncin am tigi, ẓriɣ belli aṭas ara t-yakuren. Neɣ ad t-sserɣen, neɣ, ẓriɣ nekkni nḥemmel asefsed. Wagi, nḥemmel asefsed. Mais ma tufiḍ-d ttawil, tufiḍ-d la caméra. Ha-tt-an la caméra dihin. Ɛussen-k-id la police. La police communale i yesɛan les caméras. Ɛussen-k-id dihin. Ad tḥerkeḍ, ad ḥerken yid-k. Deg yiḍ, Ha-ten-a des poteaux n trisiti, s wacu ttceɛɛalen? Ttceɛɛalen s yiṭij. Ḥwaǧeḍ ara Sonelgaz neɣ ddin n Ṛebbi, s yiṭij i ttceɛɛalen. Ṣafi, la caméra-nni ad k-id-walin, ma truḥeḍ ad tekkseḍ wagi. Ttwaliḍ wid yettxemmimen meḥsub i warraw-nsen. Bac ad d-tregliḍ lɛebd, ilaq aṭas n leḥwayeǧ ad s-txedmeḍ. Agrud, qqaren-ak, comment on peut élever un enfant? On peut élever un enfant, qqaren-ak d'ailleurs, Iqbayliyen, c'est-à-dire tout le village participe pour élever un enfant. Taddart kamel tettekki di ttrebga n weqcic. Ur tezmir ara tyemmat ad tṛebbi aqcic weḥd-s. Ur yezmir ara ubabat ad iṛebbi aqcic weḥd-s. Taddart kamel tettekki deg-s. Qqaren-ak, il faut tout un village pour élever un enfant. Amkan-agi, ay atmaten, d asif, iɛedda i lǧiha-yin akkinna. Divyin-t-id syagi, divyin-t-id, divyin-t syihin, divyin-t syagi, xedmen-as tiqenṭert, suffɣen-d imekwan-agi, ad ken-awiɣ tura, suffɣen-d imekwan-agi, han tura ulac aṭas, ulac lɣaci, aql-i weḥd-i d-ggriɣ dagi am uqelwac, puisque ruḥen akk nnejmaɛen s axxam. Ḥaca nekkini, rɣiɣ ɣef teqbaylit, ilaq ad wen-d-mleɣ. Donc, ha-t-a diɣen takit tettxedmem s ttawil, ha-tt-an la caméra, tettxezzir din. Mais ẓran belli ruḥeɣ-d ad sweɣ taqerɛet n ccrab, ad filmiɣ, c'est pas interdit. Ma tbuḥeḍ s ivilu, ad teqqneḍ ivilu-inek dagi, ad teqqneḍ s winat, s ssensla-nni, s tmesxar-nni s-qqaren akkenni, ad truḥeḍ ad tḥewwseḍ, ad tazzleḍ, ad txedmeḍ akka i k-yeɛǧeb, mi tebɣiḍ, mbeɛd tuɣaleḍ ar ivilu-inek ad truḥeḍ. Xaẓer tura la déviation-nni n waman. Tura ma d-tiniḍ, asif ad d-iruḥ, ad d-yaweḍ alma d Mirabeau. Mirabeau, ilaq ad t-divyin bac ad iɛeṭṭel, ad yaweḍ, ad awḍen waman ar lebḥer. Ad iruḥ anda nniḍen. Ɣez-as akkin, ɣez-as akka, Ṭamḍa diɣ kif kif, ɣez-as akka, ɣez-as akka, Lqahra, ɣez-as diɣ, wwet-it akkin ar Cɛuf, ad yaweḍ ama ar Lǧemɛa n Sariǧ, bac aman ad ilin, à peu près c'est ça. La preuve, asif-nagi, d acu d-tettaken? Hata, sɛan akk les champs, ata c'est des fruits wigi, d tteffaḥ ar kulli, ata ttjur akk d tizegzawin, ẓẓan-as akk ttjur, xedmen-as akk imekwan, xedmen-as même un truc de voile, wagi, d ayen, c'est des barques, i warrac n lakul, ttruḥun, ttsufuɣen-d les barques-nni, xeddmen-asen ccɣel, c'est une leçon, amek ara tnehreḍ taflukt. C'est bien, i warrac, ad issin amek ara nehren taflukt. En cas d'inondation, ad issin amek ara nehher taflukt. Ha-t-a xedmen akk ttawil, ay atmaten, ad telḥuḍ daxel n waman, ha-ten-a d waman da, ha-ten-a d waman da. Ha-t-a Ḥmed Aberkan ileḥḥu daxel n waman. Ha-t-a. Xedmen-tt. Ha-t-a. Ttruḥun-d akk lɣaci, ferḥen, ttɣiman akk dagi, ttneggizen rkul. Sidi, mi ara d-ssufɣen akkenni tiflukin-nni wigi, syagi, diɣ ttruḥun-d lɣaci ttferriǧen. Ça passe le temps, tagi d yiwet. En plus, c'est des connaissances pour nos enfants, i warraw-nsen, mačči nekkni, enfin, nekkni arraw-nneɣ diɣ profitin, c'est normal. Il suffit de t'inscrire, ad ruḥen, y a pas de souci. En plus, ad ruḥeḍ kečč d tmeṭṭut-ik, d warraw-ik, d temdakelt-ik, ad teqqimeḍ, ad txedmeḍ les photos, ad twaliḍ asif akkagi, ay ack-it. C'est-à-dire, ḥebsen-t, asif-agi ḥebsen-t-id. Ils l'ont arrêté, iruḥ-d à 150 kilomètres, xedmen-as des freins, xedmen-as tiqenṭyar, akken i wen-d-nniɣ déjà, sekneɣ-awen-id yiwet tikkelt amek i s-xeddmen, xedmen-as tiqenṭyar, ḥebsen-t-id, ḥebsen-t-id, yuɣal ileḥḥu à 10 kilomètres à l'heure. Hada tura ileḥḥun waman. Mi ur leḥḥun ara, am akken ad ṣubben deg udrar. Am nekkni tura Ǧerǧer, mi ara d-iṣubb, mi ara d-ṣubben waman, un peu partout di tmurt teqbaylit, akk, inat adrar akk i d-yettaken aman, ad d-iruḥ 150 kilomètres à l'heure, ad iruḥ direction ar lebḥer. Mi d-iwweḍ unebdu, ulac aman. Ayɣer? Parce que ur nesɛi ara ttawil amek ad t-id-ḥebsen. Alors que normalement ilaq ad t-ḥebsen. Amek ara t-ḥebsen? Ad wen-d-mleɣ amek ara t-ḥebsen. Atan tura tagi d tiqenṭert. Ad wen-d-mleɣ amek i ḥebbsen aman dagi, bac ad tḥefḍem, bac ijenyuren-nni nesɛa bac plus 5 yettabaɛen tertur n ccix lǧameɛ, ad ḥefḍen amek ara xeddmen les ponts, ad ḥebsen aman, aman i d-iruḥen di Ǧerǧer, ad ten-neḥwiǧ deg unebdu, ad nexdem yis-sen tibḥirin, ad nexdem yis-sen, ur ẓriɣ amek ara wen-d-iniɣ, ad nessew deg-sen diɣen, mačči kan d aḥbas. Voilà, da atan amkan anda akken i ṭṭaxreɣ. 2 minutes après, atan remplacin-iyi. Qqimen werbaɛinat ad ḥewsen dihin. Ad ken-awiɣ ay atmaten, ad twalim. Twalam tiqenṭert-inna? Tura ad wen-d-mleɣ amek i xeddmen. Tiqenṭert-inna ad s-xedmen, par exemple, 2 mètres s wadda n ssiman, ad ḥebsen asif-inna. Xedmen waḥed 2 mètres, ad ḥebsen asif-inna. Ad ḥebsen, hani bloqué d'ailleurs, iḥbes. Ad xedmen ccɣel d tikerkert. Ad ṣubben waman ɣef ukessar. Ttefrinin-t-id. Bon, ijenyuren-nni-nneɣ yettabaɛen atertur n ccix lǧameɛ, ma ur ssinen ara amek ara xedmen tiqenṭert, mačči d tiqenṭert bac ad tzegreḍ, ala, ad tesɛu aṭas n lfaydat. D tiqenṭert bac ad tzegreḍ, d tiqenṭert bac ad tbluki aman, ad k-tejmeɛ aman, d tiqenṭert bac ad txedmeḍ yes trisiti, d tiqenṭert bac ad txedmeḍ yes aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Voilà amek i ilaq ad xedmen les ijenyuren kabyles yettabaɛen atertur n ccix lǧameɛ. Bac plus 5, ur yeẓri ara amek ara yexdem tiqenṭert. Ha-tt-an ay atmaten xedmen tiqenṭert dagi, c'est une courbe. Ha-ten-ad waman dagi, ha-ten-ad waman dagi. Wagi akk tura lukan ad serrḥen i waman, lukan meḥsub ur xdimen ara ttawil-agi, tiqqit n waman ur tettafeḍ ara dagi. Lukan ur d-ibyin ara akk aman-agi, wagi err-it ar da, wagi akka, ɣez-as da, ad iruḥ ar dihin, ɣez-as amruǧ dihin. Tili ad nectiq tiqqit n waman dagi. Nutni, ha-ten-ad waman dagi, tettwalim-ten. Twalam tiqenṭert-agi? Muqlet amek i s-xedmen ay atmaten. Muqlet. Ha-tt-an tqenṭert. Muqlet tura ar swadda-yinna. Muqlet amek i d-frinin aman. Xedmen-as waḥed 2 mètres dihin, war swadda-yinna. Donc aman ḥebsen dagi, ar swadda-yinna ɣzan-as bac aman ad ṣubben s ttawil. Ad qqimen toujours waman dagi, xas kfan dihin, dagi toujours ad qqimen. Ad yili un stock d'eau. Ad yili umkan-agi yeččur d aman. Mačči dagi, ah. Umbeɛd, ad twalim, yeɛni, ay ijenyuren. Ula teqqarem lḥemdullah i Rebbi lɛalamin, ncallah ulac aman, ad d-ifk Rebbi. Ur d-ittak ara Rebbi, ifka-ak-d atertur, ifka-ak-d aqerru. Ma tessexdameḍ atertur-ik, tu es cuit, ma tessexdameḍ aqerruy-ik, ad truyissiḍ. Ha-t-an ay atmaten, ttruḥun waman d tikerkert s wadda-agi, ttruḥun ar dihin, umbeɛd tella tqenṭert ar zdat-inna. Muqel, ah, kan ad xedmen akka ccɣel-agi deg ubaraj-nni n Taxuxt, qeɛden akkelli ad d-kumaṣin tiqenṭyar. Mi ara teffɣeḍ deg ubaraj-nni iǧadarmiyen n Taxuxt, twalaḍ comment les points de repère-nneɣ nekkni d iǧadarmiyen. Point de repère n ddin n Rebbi n tmurt-nneɣ d iǧadarmiyen. Wamag, ula d tiplakin, ulac, wamag ad d-taweḍ ar ucaṭu d'eau-nni, mi ara d-truḥeḍ akkenni anda tella tala-nni, château d'eau. C'est un point de repère, ma d-tdewreḍ, ma uqbel ad taweḍ iǧadarmiyen-agi, c'est un point de repère, ad nesɛu akk ismawen, ad nesɛu tiplakin, amek i sen-ttsemmin imekwan-nni. Nekkni iḥreq ddin n Rebbi-nneɣ, les points de repère-nneɣ, ma d-taweḍ ar ubaraj, ma truḥeḍ ar Bni Dwala, akkin mi tɛeddaḍ i ubaraj. C'est malheureux. Ma truḥeḍ ar Lḥemmam Qirwan, akkin mi tɛeddaḍ i ubaraj. Acu akka, ubaraj-agi yuɣal-aɣ d ayennat-nneɣ. Susan ccahid-nneɣ. Ha-t-an tura ubaraj, umi qqaren bna baraj. Ijmeɛ-d akk annect-agi n waman. Après, ibna-yasen dagi lakul. Ibna lakul bac ad tḥefḍeḍ amek ara tnehreḍ taflukt, amek ara txedmeḍ akayak, amek ara txedmeḍ, voilà, ibna-t i warrac. I warraw n Ɛisa, ad ten-iḥrez Rebbi. Wa ila, wa haduk li amanu Wa haduk amanuc. Ruḥ anwa tetbeɛeḍ tura keččini. Donc ḥebsen-d aman s tqenṭert-agi, umbeɛd xedmen abaraj, après ḥebsen-d aman s tqenṭert-in akkin, ay ttakin. Umbeɛd tiqenṭertin akkin ad taẓeḍ ar zdat, ḥebsen-d aman, ḥebsen-ten-id. C'est-à-dire, mi ara d-ruḥen à 150 kilomètres, mi d-wwḍen ar din, ad uɣalen d aman, d aman meḥsub ara ikalmin, ad uɣalen, amek i s-qqaren, ur seɛɛun ara la vitesse tameqqrant. Voilà. I umbeɛd, annect-a gar kulli, muqel acu lfayda i xedmen deg-s. Ur xdimen ara deg-s kan tiqenṭert ad tezgreḍ. Xedmen deg-s tiqenṭert ad tesɛa aṭas n lfaydat. Ha-t-a truḥeḍ ar dagi déjà, ad tettwaliḍ tikerkert-inna, ad teḥluḍ. Tagi d yiwet, tis snat, tikerkert-inna tḥebbes aman i lǧiha-inna, c'est-à-dire il a freiné quand même, ma yella kfan waman ur ttruḥun ara, ad qqimen meqqar i lǧiha-inna, ad yili un stock d'eau. Ma yella daɣen takit kfan waman dagi, toujours aman toujours ad ilin, mačči ad kfun. C'est-à-dire ma yella ruḥen sina 2 mètres, mbeɛd uɣalen 1 mètre 50, din ad qqimen 1 mètre, mais 1 mètre d'eau-nni tesɛiḍ toujours. Lmitra n waman-nni tesɛiḍ. Xas akkinna ulac aman, mais aql-ak tesɛiḍ un stock annect-ilat n waman, ad tesxedmeḍ yes tibḥirin, ad txedmeḍ ddin n Ṛebbi-inek, ad tesweḍ taddart, ad tesweḍ tudrin, ad txedmeḍ kullec. Voilà. Umbeɛd, tettwalim kan, amek i s-qqaren, ddin n Ṛebbi Muḥemmed, ma tettabaɛem iɛerbuben ad tkulim, ma tettabaɛem inselmen, d yir lɛibad, ur sɛin rien du tout. Atan tura, acu wen-d-qqareɣ, d lakul, hata, c'est une vitre. C'est une vitre, ulac agriage, ulac les barreaux, ulac ddin n Ṛebbi. Ad wen-d-fkeɣ tura acuɣer laman, laman lmuslimin, akked laman lkuffar. Atnad les fauteuils dihin, bla Ṛebbi ara ɛeddan, ahat kul fauteuil ara yeswa 200 euros. Ttwalim-ten? D la vitre, ad tt-wteɣ s rrkel, ad tt-rẓeɣ, ad awiɣ ṭṭwabel, ata. Ad awiɣ ṭṭwabel, ad awiɣ ikersiwen, ad awiɣ lbabur, ad awiɣ ayen i yi-iɛeǧben. Mais c'est pas vrai, ur tezmireḍ ara ad tawiḍ. Ayɣer? Llant les caméras. Ah, ad terẓeḍ la vitre, ad tṣuniḍ la police ad k-id-awḍen. Imir, imir. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ayɣer? Axaṭer llan iɛerbuben imakaren, ha-ten-ad, attan tafat-nni bɣan ad xedmen deg Iɛeẓẓugen tura, s winat, s solaire, quoi, s yiṭij ad tleḥḥu. Deg s yiṭij i tleḥḥu, akka ciṭuḥ ad tecɛel. Sɛan des détecteurs diɣen taki. Par exemple, atta tawwurt teǧǧaj. Tzemreḍ ad takreḍ lbiru, ad takreḍ lukan i tmurt, kullec iruḥ. Ha-tt-an la poubelle, kul mitra s la poubelle, d acekkar. Ha-t-a d ameqyas, yesɛa aɛekkaz n wuzzal, acekkar n plastique. Bɣiɣ ad ḍeggreɣ lḥaǧa, ad tt-ḍeggreɣ. Mačči berra, muqel akka tezdeg yellan, à cause n ddewla imi txeddem i warraw-is. Kul nesɛa ara ddewla. Kul nesɛa imakaren. Nesɛa les drogués, nesɛa la mafia. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Local technique, chauffage, ayennat. Ha tura, amek i xeddmen warraw-nneɣ. Ha-t-an, ttawin-ten-id. Ha-t-an ay atmaten, sseḥfaḍen-asen. Sseḥfaḍen-asen amek ara ɛummen. Voilà, Leqbayel, ma tebɣam ad takim, ula d ttjur-nsen. Ula d ttjur-nsen, muqel akka ttesṭayin. Cebbiḥen-tent, ha-t. Muqel atmaten akka d acebbeḥ i ttcebbiḥen ttjur. Ha-t ad tt-twaliḍ, ad tt-twaliḍ. D lɛebd i tt-iṭṭayin, mačči d Ṛebbi d-iṣubben iṭṭay-itt. Mačči s Lqur'an Lkarim i tettwaxdem akkagi. D lɛebd. Ha-t-a. C'est une machine, ad teṭṭayeḍ, sɛiɣ-tt nekkini, ad ṭṭayeɣ, ad teṭṭayeḍ les haies, ad teṭṭayeḍ ajardin, ad teṭṭayeḍ ttejra, ad teṭṭayeḍ, ad tqeɛɛdeḍ akk lḥala. Voilà, tanemmirt-nwen, iqerḥ-iyi uqerruy-iw. Xemmen-asen akk ttawil, voilà. Tanemmirt.